Kardom Karbi Anglong live kelang rat atum do-an. Non apor baji 6 ra chitim lekai lo jo. Non ajo apor pedap si nelitum ta Karbi Anglong live pen sitame birta longdunlo. Ilitum akhei aphan isi nongme keme. Pulote ilitum highest civilian award in India, mate Bharat angkang along award kethenei nei ke Bharat Ratna lo highest lo, laso aphi adunthu abangke Padma Vibhushan lo, second highest ke. Third highest abangke Padma Bhushan lo, lapen fourth highest ke Padma Shri lo. Pulote ilitum Karbi akhei nangchanlo, pirthe along Karbi akhei ta asin asam nangdodunlo pu apen ke ilitum so-arlo pen ke ilitum arjudun longlo, ilitum ha iphusar iphisar atum atomo nangkethandun ateng pulote ilitum kephir kethak ahin pulote ilitum Serdihun pu amen ilitum arjudun long, laso aphi ke Rongpharpi Rongbi. So-arlo pen ke hero, so-arlo atum pen ke alanglitum si ekejapon khei aphan. Laso aphi vangbom vangbom non ko-an aningkan ajak aphi, ningkan suri nangplengdet aphi monit monor atum civilization lo. Laso aphi ilitum Karbi akhei ta ketok kelang ahin punon, civilization ahin punon, computer anatthu punon, ason ason kethek kecharli, lo kecharli ahin punon, ason ason a-platform along, ason ason a-field along sitame ilitum Karbi akhei sitame pirthe monit monor kedo adim along ilitum akhei sitame lapuson si nangchandunbomlo, nangthekdunbomlo, nangrebomlo, vangbomlo. Lasonsi ilitum sopinso atum paphranglo tema, sopinso atum abangke, ne, labangso fourth highest civilian award abangke ilitum Padma Shri kelong cheng ke ilitum Rongbong Terang sir akehai alanglisi Padma Shri longdunlo. Laso aphi ke sopinso angbong pen ke ilitum kachinghon sir Dhaneswar Ingti alangli sitame Padma Shri anong-e longdunlo. Pen alanglitum kachepaduk ke lake lamso kali, ningkan 20, ningkan 30 alanglitum lo ketok lapen alanglitum kachepaduk ahut adur pen chenglo, keklem kedam kemesen ajok alanglitum kachepaduk, society aphan kachepaduk ajoine si alanglitum ta labangso fourth highest civilian award mate Padma Shri Award longdunlo. Lapen so-arlo pen ke ilitum kechengsi lo, ilitum Karbi akhei pen ke. Pulote ilitum Nightingale of Karbi Anglong pulote lun ase angtong kejume, alangli lun lam temu jutang jubat nim rokom kachinghon thektik abangpi akai kechipidetlo ilitum akhei aphansi. Jasemet lun lam temu jutang jubat alangli kachinghon thektik abangpi. Ilitum kaprek kailo, ilitum kachinghon nei ani Pokhila Lekthepi pen, lalo. Lasi pini mate nungve nelitum alangliphan labangso fourth highest civilian award labangso anong-e kelong birta longdunsi alangliphan tongsekot alangli hem ansi nelitum nanghumrilo, non ke kechung ta apor lasi nelitum la alangli neli birta enlo masi hem si do pu alangli akengphu ta keso athema arta dolo pulote ason ason akeso ke ilitum ke jirpo asonlo, edon rap asonlo, diabetes ta ho, sugar ta ho, blood pressure ta ho, lahai ke ilitum edon arap asonlo, latum pen dorap thek nangpo. Lason thaksi alangli ani aphan ta keso adon arap atum ta nangbonbomlo, nelitum ta nang arta dobomlo pulote nelitum aphan ta nangbonlo, nangbonbomlo nelitum aphan ta. Same dorap pet thek nangpo. Dawai chodunbom, alanglitum aphan ta midi pota piponbom lapusonsi dorap lin thek nangpo dini. Lalo si ning chepo-oi nangne, la keso ta itum edo, ilitum edon araplo. Lasi neli nangliphan labangso birta kelong pen nelitum kadokave Karbi Anglong arat mate nelitum media korte ingjir atum an sitame ning arong parpiklo, chehok masi thekthedetlo, lamthe si ikdetlo. Lasi aphrangsi nangliphan congratulation lo, lasi nangli kosonsi labangso anong-e kelong kacharju longlo, mentusi kacharju long lapen labangso journey aputhak lamthe si. Oh, neli labangso anong-e aputhak neli kacharju long ke pini menmen si manghuhak. Sita labangso birta kelong ke chiklo jon thom jon phli aphrang pen. Neliphan hala ilitum anong kethedung ilitum a, kopulo ho, Sangpi Nirola Phangchopi. Oh. Alanglisi neliphan nangpucheng. Nang Padma Shri, kene Padma Shri Award longlelang bo pu, si longlelang. To, tangte ne Assam Sorkar ahin pen sita ne nangbor-ipidunpo. Mo arnisi nangcharjulongpo pu nangpulo. Anke laso pen det ke ako KCS, mane jutang jubat asong ahin pen nangpulo. Nangliphan ke Padma Shri Award kelong nangji angring do. Angring do, nangliphan nangkangvaiji asonsi birta nangpele phri phri apotsi nangli chesik thakpo. Amatsi neliphan nangpulo, amat neli ta chesiklo. Kopipilo chesik nangpo pulo. Nang biodata mokha kopima nang Karbi Anglong aphan keklem, Karbi Anglong pen angtan, Karbi Anglong abahan nang kosonsi nong-e kevan, kopine lahai nang angton pen chetok-etnon. Amat neli chetok laplo. Anke la neli documents amokha sita kenangji an abangke nangchethonnonpo. Amatsi neli laso ateng pen toksi KCS office along neli thondamlo. Si alanglitum denglo, lasi nangpulo. Lake non amat longlokji, ba komantulo ne kelongji ke nelitum nangpu thekthe, lake bang sorkar pensi nangpiji. Bharat sorkar pensi nangpiji apotsi, labangso abangke nangli chesik dingnon. Mo menmen nangkelelo pulo tangte mo nelitum birta nangpipo athema non latum ingvai alang komatsi apun kedam ma kedamde ma, latum ingvai alang apotsi, nangliphan ta akangvai doji apotsi nangli chesik dingnonpo. Neliphan nangpu la KCS atum. Amatsi anke pini apor an abangke menmen si birta kelong pidap adap, kopulo, baji 8 apor. Delhi pen birta nanglelo. Wah. Delhi pen birta nanglelo je nang henlo ma Pokhila Lekthepi pu. O kalanglo ma'am, neli henlo pu. Nang konatlo kedo, ne dak Karbi Anglong si do. Assam angkang angbong Karbi Anglong alongsi nelitum ke kedo. Ha Delhi pen nangchingki bom hono. Amatsi anke alang abangke areng kelok alam pen nangchingki. Anke neli ke areng kelok alam abangke thekthe ahok alam. Amatsi ante kopilo nang nangchingki thek ke pulo. Si ethe the nive sita neke Hindi anchotlo ma'am pu. Amat Hindi pen nangchingki tha pulo, amat chingkidunlo. Amatsi neliphan nangpulo, nangphan ke Padma Shri Award nang-ingvailo nangphan. Apotsi nang chesiknon pu. Ante komantulo ma'am kevang nangji ke pulo. Si March achiklo kalite April pusi nangkipu. Amat ke neli ke laso angbong ke manghuhaklo mo. Ante komat ma thekser abang neliphan nangpachingki tha pulo he. Amatsi o neli somar, neli sopo akleng abang thekser, banghini ta thek. Apotsi mo vanglo pulo tangte neli nangpachingkipo. Amatsi pachingkilo neli somar pen ta, lasi nangpai aphan ke lason lason award kangvailo. Apotsi nangtum chesiklinnon pusi kipu. Acha. Amat ala aniphai abang nangpipere. March kalite April pu anchot. Anke mo het jong atum adhek atum nangthanlo penap 26, 26 January Arkoi arnisi pu. Anke neli ke hem si ketotlo, neli ke, neli ke manghuhaklo he. Oh, la, okay. Ansita non aphi abang chinilo, latum ta kamanghulo. Menmen ke kelet ta dokok tilo pusi. Si non amat ke penap amat ke neli kedam thekthe. Penaplo award ke kedam nangji si hopta aphrang si kedamjui nangji. Lapu le. Oh. Amatsi lahai abang neli ta manghuhedet le he. Sita kadokave arat atum aphan ta labangso alam menmen chetak phunlo. Hala Prag News atum ta vanglo. Lasi nangthan kanglo latum, pini, kopulo Doordarshan, Doordarshan atum pen pen vangrapetsi chingkidun longlo, chethandun longlo. Amatsi alanglitum ahin pen sitame pachetak ponlo. Amatsi mo menmen ke kadokave birta nanglelo. Amatsi neli ta isi akachihok ke lalo. Karbi akhei angbong lun lam kachoboche pen angbong ke neli ta lapu-an kachipiduk pen pini an ke ne athe longlo. Karbi akhei atum aphan pini an ke ne angthek chepaklang long apot neli methangsi chehoklo. Chehoklo lapen ke Karbi arat atum ko-an ne neliphan non pu anta kamili ave. Neli lun neli lam non anta milile. Laso pen apotsi latum ahirjume nanghang pibomlo kadokave arat atum ta, laso pen ajoksi pini an ne lapuson India angkang angbong thetan anong ne kedeng nangji a-ot kali seta ne kedeng long lake Karbi akhei pen. Lapen Karbi akhei pen birta nanghumripo nangtum Karbi Anglong along komatlo kethek, komatlo kelun thek, komatlo kekan thek, komatlo ketok thek, lahai nangkehumri pen Assam government atum ta ako neliphan nanghumri ponthu. Ilitum Karbi atum aphan nang-arjupo, ilitum Karbi arat atum ta chipudunpo lahenlo lahenlo. Thek atum aphan an ke paklangdunbomlo. Si neliphan ta paklang apot Karbi arat aphan ta chorolo lapen Assam sorkar atum ta nangkehumri bon pen ajok anong-e kethe kethe penang an neli denglonglo Assam pen, ilitum Karbi Anglong angkang ke pupedet le he. Seta neli kechengsi ke la Sobhab Hilpi, Omulyo Kakoti Smarok Bota, lahelo neli la Satro Hontha ahin pen neli kengkam kechejordun cheng. Latum lapu-ansi aman nangkipi, lapu-ansi nangkero nangkarju. Mali si aphrang pensi neliphan kaprek kaprek a-culture atum, Bihu culture, lapen Nepali a-culture, lapen ke Mising atum a-culture, cheng muri pongsi pensi kekan pensi neliphan nangkangthum pon. Ansi neliphan labangso anong-e nangkipi. Anke nangkejapon, nangkeponvek abang ke Biren Singho. Lasi nangkejapon Arleng Barim ilitum Karbi aphan. Nanglitum anta chiniji. Anke alangli ke Karbi akhei aphan chinghon. Amatsi alangli si nangponlo, Mathari baideo ne nangponpo. Nangpon pame, nangvan pamelo alangli. Lalo, laso pen adun abang ke ako All India Oil Refinery. Lake Guwahati Nunmati along. Hadaksi neliphan isi award nangpilo, lake kopilo, Luit Gaurav. La soni nangpi paphranglo. Laso pen det ke ako Jorhat Hilpi Award halaso ahut nangpilo. Jorhat ta, Jorhat ke kopilo ho, 2023 aningkan lo. Acha, acha. Amatsi la Hilpi Award longdundet pensi, halaso ahut pensi neliphan latum nangchinilo je, la lapu-an arta lo, lapuson anong-e ta longlo seta, labangpi non anta pilo puji ho, life pension. Hilpi pension abang, life pension abang longlelang. La anuttin aphan ta diklarlo, ko neliphan kali le he. Amatsi halaso ahut abang ta neli puridunlo. Amat halaso ahut abang ke hala Madhumita ma'am, DC kedo ahut. Alangli penang an nangbor-ipi ahem si la officer aphan hangdet si nangchingkipi ajar amatsi neli longdunlo, kecheng ako ke ta long un-e lata. Ningkan kethom phli ke an seta labangso award, Hilpi Award kelongdun pen ajoksi neli pini arnisi ke sikai sivet ta chodeng longlo. Lapen laso pen ke ako 2024 aningkan abang ke la Okhom Gaurav Award longlo. La Okhom Gaurav Award kelong lata neli ko-an ne kachihok, itum Karbi akhei atum ekopai dolang. Lapen nanglitum, la Karbi akhei atum nanglitum ketok kelang katarlip thek atum seta lapuson katarlip pen ajoksi pini arni ke ne ta lapusonsi ingtuidun longbomlo pu neli chehokpik. La nanglitum kadokave karju kethan kepeklang nanglitum pen ajoksi lahai akeduk akesung kadokave ta kachinidun. Lale he. Amatsi pini ta neli kachihok ke lalo. Neli ke inut rong aso thangta kethekthedet abangpi le kosonsi ne lapu-an angsong kedun longlo ma. Seta lake Arnam si ipitheklo lapen Karbi arat atum nangkechingjinso pen kadokave, ke neli laso ahut ke DC lang apot hala ma'am Nirola Phangchopi alangli ta penang an neliphan nangbor-i lapen ke KCS asor ta penang an nangtarlipdun, nangcherapdunsi pini an birta kelong ke neli ke ekdom kachihok ong ke puthekthedetlo. Seta isi ning keduk lalo, ning keduk mane isi nening karong. Ning karong ke lale hedi, ahut isi neliphan chinghon achikle Jubin, alangli ke neliphan nangchinghonpik, lapen aman nangchipipik, aning nangchithepik amatsi neliphan nangkipu je, ingjir, baideo, nangliphan ke neli hem ta nangkimpiji, gari ta ne nangpiji, ne kopima keklem lun tomo ahin ke nang nangcherapdun non, ne nangrung pangtuipo. Apotsi ne vangji nanglong. Laso pen ajoksi alun ta ketok-ilo mati. Pai pai manai mo nangklang ke. Amatsi anke laso pen det ke anke neli dam thekthedetlo, neli ta hem, neli chor do, neli somar do, hem rit do, amatsi lahai abang neli paphrang un thekthedetlo. Sita isi abang neli ning kachethedam ke lasonlo je, mo arnisi Karbi Anglong aphan lun tomo ne pechan thek alang mene. La-an sose ne bor-i thek alang mene. Ne methang te-ot kipi, methang te-ot ketok, methang kelun, lahai akabor-i pen ajok mo arnisi Karbi Anglong aphan thedung Karbi akhei atum anong-e doji. Laso akemang dam amat neli kaprek along dun nangtungtedet. Nangpu-olo Zubeen abang ke. Sita non ama ke ne tong thekthelang pusi pudunlo he. Tan lapu ke neli ning matha-etlo je itum Karbi atum ta chepangbo nangne. Dunlote abang ke nang-orapo he, hem rit kadokave ta nangpipo, lun lam kadokave ta ne rung ponbompo. Sita hala ke emethang Karbi akhei alun ke kalidetpo mati. Apotsi Karbi Anglong abang ke mo ove kimi atum manghuprongpo, mo ove kimi atum ta o amuk ta lasonsi keklem, tahuk ta lasonsi keklem, itum ta lason nangpo pu abang matha rong na pu abangsi matha, laso abang matha nangne pu. Laso abang mathathedetsi methang alun alam pensi bahira pen ta cherapdun long nangji. Laso aphansi neli akemang thetan ke. Ante thik ta thiklo, pini an abang ke Assam angkang ta cherapdun longlo. Zubeen pen ajok ta penang an nelitum lam chethan chingki lun lam pen amat penang an ning chethedam chinghonpik, alangli ta neli ta. Lapen ajoksi anke prekjam prekjam ilitum lahin lahin Assam angkang pen Karbi Anglong angkang lapu kacherap kacheto lun lam kachechoi pen ajoksi neliphan ta nangchinilo. Anke Karbi Anglong ta neli isi achili ason mandunlo. Karbi akhei aphan. Anke pini an abang ke Assam sorkar asor neliphan pedap adap apor phone nangke-call ke neli chehok parpiklo. Non abang ke Assam angkang chot kali, India angkang ta Karbi atum ta amek vangpo pu abangsi neli ning thedamlo non abang ke. Ne Karbi Anglong ta lapuson mesen thekser atum do, la inutvet kali aru dolang, mo non aphi langponbom nangpo pu halatum ta kachini dopo. Laso aphansi ning thedamlo, chehokpiklo, neliphan lapu nangkerungdun atum aphan ta emethang adim an ta neli ning chingsamponlo. Assam sorkar aphan ta neli chehokpiklo, ning chingsampiklo, non puta latum kaike ta nangchitengne lun lam an ta. Lapen non ako India sorkar atum sitame neliphan nangkahumripon. Lake ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum akopailo. Lasi neli ke ning thedampiklo, chehoklo. Hoklo, si ning run hoyam yo alam karju pen ta. Alangli kaningje alam mokha ilitum anuttin ta kecharlidun kenangsot lapen ansose alangli neliphan ilitum kachinghon nai neliphan ansose rat ahirjume pajirdun nang ansose di. Arta ke dambomlo, apor ta dambomlo, kribompo sitame laso angbong pen sitame alangli ke hako angchin asonsi non puta bang Arnam asai ta klembom lapen rat asai ta klembom lapen jutang la lun lam temu sitame bang kabirti bom, kachepaduk bom, aning bibe pen chesong bom ajoine si pini arni ilitum akhei aphan so-arlo angbong pen kechengsi Padma Shri anong-e alangli si vanlo. Si nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning aklong pen alangliphan suri suri kardom pajirlo. Lapen non ilitum ning karong alun nangli ahin pen ingkung isi bak. Ning karong alun pulo tangte, neli ke non jasemet kasonse kangtung, kabirti kangtung ke non abang ke khei aphan kirung, khei kachinghon, longri kachinghon, lahai alun si neli kasonse kangtung. Sita non abang ke neli memory ajakong abang komhek. Sita neli masapso pangcheng ponbom, lapen monit akai, monit akai along koson labangso ta ilitum sonse me. Kopine akesung pen lapuson ba, erong athengpi pen pangbar damte monit akai kosonsi abinbu kelong, lapu hai alam si neli non kasonsi kangtung. Amatsi la non het lang neli labangso alun kasonsi hedi, labangso alun neli macharso nangparju-ikpo. La-anchot. Athema laso alun kechethangtang abang akhei kadokave atum anta chethang phlup alun abangke nanglitum kadokave rat atum ta chinilo. La Dampone bangso pirthe pu abangke. Lalo. Ta non labangso alun echarso vet sita neli parjupo. La ne Karbi Anglong, kachinghon Karbi Anglong, la ne Karbi Anglong, kachinghon Karbi Anglong, lirseng sang lathoi inglong long. Ranam kasonse bailang me-ong, iru kasonse det achiphong. La non het si neli kasonse lang. Ingmi thurphrok lo. Ahok lo. Tum arjulongpo. Lalo. Chohong-ik ding lo. Lasi non ningve apor jo. Kangsam na kangsam lo pen ko ini ya di ingni ver ta un-e kengphu keso bina apot pen ako non ke alanglitum ta kecho kejun ta apor lo apot, anso papor alam do lasi ani aphan itum Karbi Anglong Live pen sitame labangso lamthe si, Padma Shri anong-e, fourth highest civilian India angbong pen labangso anong-e so-arlo angbong pen kechengsi nangli chepalongdun thekpo, nangliphan suri suri kardom pajirsi tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira labangso jai meng ton pon ingkang na. Kardom. Kardom.